RVN thawngṭha ngaitu unau hukum vialte hna nan rak dam cio ko lai tiah zumhnak ka ngei. Nan rak dam khawh nakhnga ca zongah khan keimah nih fakpi in khan thlacamnak kha ka rak ngei. Hi nihin zarhke zarhnak cun cawn nihnihnak thawngṭha bia hi kan thlarau tirawl caah hrawm kan duh hna. Nihin kan carelmi kan cathiang relmi chungah biakinn khan thawngṭha bia Mark a ngan pariat a hme 14 in 21 tiang kha kan ruah ding kha a si. Hi a bikin a voikhat 14nak 15nak pawl kha kan ruah chih ka duhmi si. Hi cu chungah cun zei a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Farasi mi hna thilnu le Herod thilnu kha i ralring hna u tiah khan a kan chim. Thilnu timi hi zeicahdah ralrinter a kan duh? Hi unau bu dang pawl nih thilnu timi cu zu sernak a si i thil ṭhalomi a si caah Bawipa Jesuh Khrih nih hrial dingah khan a kan ti tiah khan an chim. Hi cucaah hi Farasi mi hna thilnu timi hi a sullam zeidah a si ti tikah cun hika ah thilnu timi hi amah tabawa hrimhrim ah khan ṭhawnnak a ngei i cun thilnu cu zu a si zongah zei si zongah rawl an chuan zongah a thlentertu cucun ṭhawnnak a ngeimi kha a si. I cucaah hi thilnu hi Farasi mi hna i zeidah a si ti cun chungthu lengnal an sinak kha a langhter. Farasi mi hna thilnu ti tikah cun an zeidang kha si loin khan midepde an sinak, cun chungthu lengnal an sinak, a lenglei lawngah khan tuhmul i hruk i a chunglei ah cun cenghngia hrang bantuk thinlung a ngeimi kha an si. Lengah Bawipa Jesuh Khrih kha lungwah a zum duh lomi kha an si. Jesuh Khrih hi Pathian Fapa tiah timi si ko khan an zum duh lo. Hi cucaah Jesuh Khrih an zumh duh lo lengah khan annih cu Pathian Pathian tiah an kaa in an ti ko nain khan an thinlung chungah cun Pathian duhnak a huatu taktak kha an si timi kha kan chim khawh. Cun Herod thilnu timi cu zeidah a si tikah cun Herod thilnu he ai lomi lungput cu nuncan ziaza a rawkmi nu le pa sualnak in a khatmi cun nu le pa sualnak lei ah a hur tukmi cun ṭhatlonak phun zakip in a tlingmi sualnak a ngeimi cun mah zawn lawng ai ruatmi mah zawn lawng an ruat mi caah lungua an ruat lo. Cun keimah ka nawl ti lawngte kha a nungmi kha a si. Cun Pathian kha Pathian ah an ruat lo anmah le anmah tu kha Pathian ah ai ruatmi kha an si. Hi cucaah mah le mah Pathian ah ai sermi kha an si timi kha kan chim khawh. Cucaah nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi hna lungput le ziaza hi hrial awkah khan a kan cawnpiak. Hi Farasi mi hna lungput ah Bawipa, Bawipa tiin khan mi thangchiat a hmangmi cun mi congoih a hmangmi minung hi tampi kha kan um ṭheo. Hi kan kaa cun Hallelujah kan ti ko nain khan anih cu a piangthar lo, anih cu a he ram kal ding a si tiin khan misoi le mi thangchiat kha a hmangmi kha tampi kha kan um. Kha bantuk kha zei he dah an lo cun Farasi mi hna thinlung a pumi kha an si. Cucaah zarhpi ni thawngṭha bia kan relmi chungah Matthai a ngan panga a hme 17 18 in khan kan rel tikah la 19 chungah kan rel ko lai. 19 maw 20 maw i kha chungah khan zeidah kan hmu kan si ahcun Farasi mi hna nakin khan hi dinfelnak lei ah khan nan ṭhan deuh lo nan ṭhat deuh lo ahcun zungzal nunnak nan co lai lo tiah khan fiang tein a kan chim. Cucaah Farasi mi hna lungput in kan kal, Farasi mi hna ruahnak kan ngeih a si ahcun zungzal nunnak kan kan i hlat lai. Zungzal nunnak kan co kho lai lo timi kha fiang tein khan a chim duhnak kha a si. Cucaah nihin ah kan relmi Cathiang in khan thazaang kan lak a si ahcun hi Farasi mi hna lungput kha hrial in chungthu lengna sinak kanmah cu Pathian a theimi bantukin khan kan um i thla kan cam ngai ko nain khan kan thlacamnak i a theipar in kha chuakter loin khan kan ziaza kha ziaza ṭhalo mi cung oih hmang mi thangchiat hmang kan si si ahcun Farasi mi hna bantuk kha kan si ve lai. Hi cucaah kha bantuk kan si si ahcun zungzal nunnak he khan kan i hlat lai. Cu bantukin khan hi Herod thilnu kha hrial dingah a kan cawnpiak bantukin khan Herod lungput a simi mah zawn lawng i ruatnak keimah hi Pathian ka si, keimah hi a thiang bikmi ka si, keimah lawng ka thiam, keimah lawng ka hngal timi ruahnak. Cucun hi taksa duhnak, hurnak thinlung kha a lun a cuan tuk in khan minung cu nu le pa sual duhnak thinlung cu ngeih lo phung a si lo. Sihmanhsehlaw a hur tuk timi kha cu a luan tukmi kha a si. Cucaah a luan tukmi paohpaoh kha zeihmanh kha a ṭha lo. Cucaah kan vialte nih hi zungzal nunnak co awkah aa tlakmi kan si nakhnga caah Herod thilnu zong kha hrial kha kan i zuam hau. Herod lungput kha kan hrial kha a hau. Herod ruahnak kha ngeih lo dingin khan kan i zuam i lungthin thianghlim tein khan a nungmi kan si khawh nakhnga cun Farasi mi hna nunzia kha hrial takin khan kan theihnak kan hngalhnak ning tein khan Pathian ai bochanmi cucun kan hrut zongah kan thiam zongah Pathian ai bochan cungmi kan si nakhnga caah cun ka sual lo timi thinlung kha zeitik hmanh ah kan put nakhnga lo. Kei cu misual ka si. Bawipa nih ka ngaihthiam hram ko seh tiin khan Bawipa ngaihthiamnak kha a haltu zungzal kan si khawh nakhnga le Farasi mi hna bantukin khan misual sualnak a ngei lomi bantukin khan kan nunnak hnga lo kha kanmah le mah kha i ralring u si law cuticun vancung pennak he khan kan i nai lai timi kha tinkhan sa i lak u sih. Cu vial cun si lai ka lawm.